Lafo le taula ma malolo ifeau ma galuega, tiute ma faiva lo tatou atunuu, ia sa lo ta i ai le ogatotonu o lenei vaiaso. Ia ae tautai ae, malo le pale, malo foi le faatoatoa i faiva ma tiute o feau ma galuega sa lo ta i ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia i le malama ua mou malie atu. O le foi ua aga mai le tatou polokalame ua faaigoaina ia o le Soalepule e pei ona masani ai i po Aso Lulu ma Aso Faraile taitasi. Auaunaga lava a le EFKS TV i le la faiga paaga ia ma le upega tafailagi i le lagolagosua a nisi o tatou sponsors e le gata ia i latou o lo o tautua i totonu o le tatou atunuu e pei ona i ai ia le Moatoga, o le Arco Chemicals, ia faapea foi ia le auaunaga ma le tautua ia a le tatou SUS i Amerika nei ia ma le Samoa ua tasi, ua mafai ai ona auina atu le tatou polokalama lenei i luga o le upega tafailagi ia faapea foi le EFKS TV. Faamauina lava le agaga faafetai i le tapuaiga maualuga a le tatou atunuu, ia malo foi le lavapapale, malo le faatoatoa. A o le faaauauina lea o le tatou polokalame mo lenei foi vaiaso, ia manatu foi lea ua maua le fesootaiga ia ma le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laauli a le Malietoa Leuatea Polataivao, o le Afioga foi i le Sui Taitai, le Afioga i le Minisita, aua le faaauauina o le tatou faasoa i lenei tauafiafi. Afio maia ma tala mai ao, malo le malaga manuia, malo foi le soifua laulelei, ia malo le pale i lau Afioga i le Taitaifono. Ia, ave ia le tanoa ma le saunoaga, Samoa lea ua alo mai lana maimoaga i le faaopoopoga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Ma le faaaloalo lau Susuga Laauli. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame Tapuala. Faafetai i lenei afiafi matagofie ua maua foi le tatou fesilafaiga i le iu ai o galuega ma feau ma tiute o lenei aso. Faatalofa atu foi i le maimoaga ia ma le faafofoga mai a si o tatou atunuu Samoa nei, ia ma tafa e fia o le lalolagi o maua mai ai le tatou faatalatalanoaga. Ia, viia le Atua, faafetai ua sologa lelei le ta fesootaiga. Malie lava. Ia, e ui lava foi ina louloua ma tatou afaina le lava i aso ona o upega o faamatalaga, ia, ma le tulaga o le tatou fesootaiga faatekonolosi. Ia, ae faafetai o lena ua e toe oo atu i le nofoaga tutotonu sao e tatau ai ona aumai le tatou polokalame. E momoli atu ai le agaga faafetai tele i le susuga i le Toeaina ia ma le tatou studio. Ia, ma o le tatalo lava lea o lo o tui atu ai le mulipapaga i nei i le tatou studio i Samoa Tapuala. Ia, o le tatalo i le Atua ia saisai ni agaga faasalavei. Ia, ma ni agaga kolosi solo o lo o o lo o osofaia lau pito, leaga o lau pito lea na osofaia Tapuala. Ia ui o lea, faafetai i lenei afiafi ua matau atu ua e saofai mai foi i lumafale o lou togalaau aina fua lauusiusi ia ma fugalaau eseese o Amerika. Malo le soifua manuia, faatalofa atu foi i le tapuaiga a tatou sponsors, Samoa nei ma atunuu mamao. Faatalofa atu ai i le sila maimoa ia ma le tapuaiga mau a si o tatou atunuu. Malo le soifua, malo le lagi e mama. O le tatou faafetai ia i le Atua e le itiiti e pei ona malie le saunoaga. E ui lava ina taumafai foi ia fesootaiga i lenei vaitau e, ia ae o le agaga faafetai, ia o lea ua maua le talaolao a lau susuga i le Laulele Malietoa, ia aua le faataunuuina o le ta polokalama i lenei afiafi. A o le a ta amata maia i lau Matagaluega, ia ona o le ta taimi faatulagaina ina ia lava le taimi o le faasoa ma le amata mai ona sa faamutaina le ta polokalame ma le ta faasoa talu ai, ia o lo o talia se tala mai a tatou mailei puaa. Ia a ou vaavaai atu, tulaga ese le tulaga ua i ai. Ia ae se i aumai le saunoaga po o fea lea ua oo i ai le faasologa. Ia ae ou te iloa o lea ua tali atu le Matagaluega tusa ai o lea faafitauli feagai ma le aufaifaatoaga i totonu o le tatou atunuu lau Afioga. Ia, ou te manatu Tapuala o lena ua silasila le atunuu i nisi foi o ata. O lea foi la tu atu i luga i le tatou polokalame. Ona o le tulaga manuia na iu i ai le taumafaiga a le Matagaluega. Malie. E lea ua outou silasila mai Samoa, ia, O le mailei muamua lena, o i ina i gauta o Sapapalii. Ma o le tataoga muamua lena o le tatou mailei, ia e le i lalo ifo o le 10 puaa na maua. O saise eseese mai lava i tama foi ia ua leva ona taaloa, ia o aumatua ma toloai. Ma e o se agaga faagaeetia lena, ona o se taimi muamua lenei o lea faatoa tatao ai tatou mailei nei na malaga faapitoa mai ai le kamupani lenei e tau o le Big Creek mai Amerika. Ia, o le tele ia o le faamalamalamaga na fai i le aso na tatou talanoa ai i Salelologa. Ia, ma i ai loa le tulaga, o le a ave loa e faapipii. O nei la i le aso, faatoa toe asi ai le mailei i gauta o Satufia Satupaitea. A o le mailei lea i gatai lea na i gauta o Sapapalii, lea la e maua ai ia puaa uma nei. Ua e silafia Tapuala le mea lea ua tupu, e le gata i puaa foi nei lea taua o puaa aivao ua leva ona o e nonofo le vaomatua. A ua i ai ma le isi la lafu lea ua faasolo ua le toe o ni fagaga, a ua puaa taaloa. Tama la na lea e lalata mai i tai. Ia, lea la e maimoa mai Samoa i ata ia ua tuu atu. Ia, o tulaga na o ata o lea na maua ai le tatou asiga muamua. Ma o le faamoemoe lava ia Tapuala ia oo i nuu uma o le atunuu. Faamuamua ai nuu ia e pito i sili na aafia. Ma e pei ona faamatala atu muamua, e lua mailei o lea na omai le kamupani nei foai fua mai mo tatou. Manaia. Ia, a lea ua i luga le tatou faatauga o le 10 mailei. Ia, ma le isi 10 o lea ua ofa mai e le tatou FAO. Ia, ma le isi la talosaga lea ua tuuina atu nei i tatou fono faavae. Ia, e leai se isi mea e agai sao i ai tupe o le tatou poloketi. O le faatauina loa lava e le fono faavae ia o le mailei e tasi lava le mailei i le itumalo, ia ona faasolosolo loa lea i nuu taitasi uma o le itumalo. Ae o atu ia le Matagaluega e faasino atu le faapipiiga, leaga o le faapipiiga Tapuala e le faatafuluina. E 3 aso e tatao ai, faatoa tuu loa i lalo le geti lea na mafua ai ona maua puaa ia e 10 ma ona tupu. Ia, a e silasila la i ai, o se catch tele tele. Aua o aso ia, nai a tatou mailei masani ia, ia a maua lava tasi, lua, e lati pe a maua se tolu. A oo foi la i tatou tuliga puaa e masani na fai, ia, na e te silafia, e maua ifo lava a le satia taifau, e lavea se tagata. Ia, ma le mea lava lena e umi e fai tuliga, e ta momoe e le i lavea se isi. Ia, o le mea lea Tapuala i le tatou mailei puaa fou lea, na ona avatu lava tatao lau meaai, pau lava le mea a le tagata e vaaia mailei o le lau o meaai i totonu o le mailei. Aso muamua, faamasani puaa nei e omai i totonu e ai meaai ia le mailei, ia toe o. Aso lona lua, faamasani lava puaa e omai o lea ua pei o se fagaga lea ua fai i i. Ia aso lona tolu loa, ia le aso la lena e faapalasi ai i lalo le geti, o le taimi lava e oo ai i totonu, ia e le toe omai i fafo. E le mafai ona toe omai i fafo. Ia ma na la ua outou silasila mai, silasila mai i le ata mulimuli lea, ia, na ua outou vaai i le taimi lena e faapalasi ai le geti, e i ai le video lena e avatu, e faapalasi loa i lalo le geti, e le mafai ona toe sau i fafo se puaa. Ia na pau lava la le mea e fai o le o atu loa ma laau malosi faalalo. Ia ae pei o le tulaga lena o le faagaoioiga o le mailei, e tatau lava ona onosai ina ia i ai le tulaga o le faalalata, palasi le geti o olo i totonu e le mafai ona toe mai i fafo, ia faalalo loa. E fai foi lenei avanoa e avatu pea le talosaga foi i tatou itumalo ia na aumai muamua foi talosaga, o le onosai mai, o lea ua faasolosolo atu. A faapea e taunuu mai a tatou mailei nei e 10 lea ua agai muamua mai, e faasolo uma mai lava i le tulaga o nuu pito i sili ona aafia. Ma e i ai le tulaga e mafai ai ona amata ona tuu le 6 e amata ai Salafai ae aumai le 6 i Upolu. ina ia mafai ona faagaoioi faatasi i le taimi e tasi. Ae o lo o galulue malosi le tatou Matagaluega i le tulaga o le faafoefoeina ia ma le faatulagana. Na ua outou silasila ifo i le video lena ua avatu, o le taimi e pau ai i lalo le geti, e le mafai e fiu e toe feosofai. Ia, a o le geti lena, e tutusa lava ma le neti foi lea e faaaoga e vaafagota tetele foi ia, po o le a le fitiā o tatou i'a ma mea faapena, e le mafai ona toe oso se isi i fafo. Ia na la outou silasila mai, ia, o ata na ua tuu atu i luga, ia, o ata lava o le tulaga o le faamautinoa ai, e leai o lea ua tatou maua le avanoa ma le fofo o le faafitauli o puaa i vao. Malo, manaia, faafetai, faafetai tele i lau Afioga i le Minisita ona e se tasi o mataupu o lea lava e laumanuia ma aumai ai pea le tuualalo a le aufaifaatoaga. Ae faafetai i le Matagaluega o lea ua vave ona tali atu, ia ma foia ai lea faafitauli, aua o le mea moni, ia e maumau lo latou tautiga, ia pe a le mafai ona foia lea tulaga. Ae moni ai au lou finagalo, taoto i fono faavae, ia aua e vave ai ona faasopolia le tele o afioaga, ia i mailei nei ma ia vave ai ona foia, aua e mafai ona sosolo ese mai le isi afioaga, ia ae oo i tuamaota o le isi itumalo faasaolotolo ai. O le agaga atoa lena Tapuala. E leai lava se isi a faapea o lea ua tatou faia le auala lea o mailei, ia fai faatasi itumalo uma i le taimi e tasi. Manaia. Aua foi e le mafai ai e manu faalafua nei na feoai. Ae lelei lava le taufai tatao uma o itumalo uma, 51 itumalo, 51 mailei e tatao i le taimi e tasi. Ia, o le isi faalau atoa o lona matagofie o le mea lea, o le maua ai o taumafataga. Ia, aua o puaa ia e 10+. Ia, ou te iloa na ou faatonuina le Matagaluega e tau fai le tulaga foi lea o le faasoa, ae fai le tasting. Ia, po o le a foi le auala i le tulaga aloaia e tauloa ai po o i ai le tulaga o le soifua maloloina gafataulimaina, ina ia mafai ona faasoa faapena. Ae afai la ae faatulaga lava e le itumalo ia, ia o mea na e tali ai le sua a le itumalo pe a faapea o le a faatino. Ae ia te au ia, e le mafai ona tatou faatafuluina le faatulagana o mailei nei. Leaga o mailei Tapuala, e mamau ai ma mea pueata e iloa atu ai e tagata i le faatonutonuina o puaa e omai i totonu ma o i fafo i le aso muamua. Faapena foi le aso lona lua. E oo loa i le aso lona tolu ua iloa ai e le tagata lea e faatonutonua le tataoga o le mailei ua tatau loa ona tuu i lalo le geti. O mea pueata la ia e pipii i le tino o le mailei, e iloa uma lava le taimi e o ese ai ma le taimi lea ua o atu loa tagata e tuu loa i lalo le geti. Ma e le tatau lava ona tatou faatafulu le faapipiina. Afai foi o faatafulu, e le manuia pei o le mea lea ua tatou matauina ma molimauina. Malo faafetai. Ia, o le agaga faafetai lea i lau Afioga ma le Matagaluega. Ia, o lea ua tali le faafitauli e pei ona feagai ma nisi o le aufaifaatoaga i totonu o le tatou atunuu. O lea e tau matau atu e i ai le faaaliga tele a le Matagaluega lea e fuafua mo le aso a taeao, pe sao lea lau Afioga? Ia, o le aso a taeao o le a faia ai le aso e tau o le World Food Day 2023. Ia, ma le aso e faapitoa e tau o le Animal Day, o le aso faapitoa mo mea fafaga. E faataunuu la aso e lua, o le Matagaluega lava Faatoaga ma Faiga Faiva, Lafumanu, o le a faataunuuina nei foi aso taua o le faamanatuina o le aso o taumafa o le lalolagi, World Food Day. O le aso o le faatauaina o le tulaga o le tatou vai taumafa, ma le aso o le faatauaina o mea fafaga, so o se ituaiga mea fafaga. Ia, o tatou paaga malolosi nei ua agai mai i le tatou polokalame lenei, o le UNDP, o le tatou FAO masani, ia, ma le tatou Matagaluega. Ma o taeao o le a matua tufatufaina atu ai ia le anoanoai e le i lalo ifo o le 20,000 tiapula. E faapena foi le tulaga o tatou fualama taamu. E faapena foi tulaga o tatou fualaau aina ma fualaau taumafa mata i ona laau eseese. Ia, e faapena foi le tulaga e tufatufaina atu ai taeao ma tamai moa. E le lalo ifo le 1000 tamai moa ia e tufatufa atu taeao ma meaai a moa. I faifaatoaga lautogia ua latou talosaga mai e avea foi latou ma faifaatoaga moa i le aso a taeao. Ia, e faapena foi ona tuuina atu ai ma le anoanoai o meafaigaluega, o tulaga o pa moa ma pa puaa taeao. E faapea tuuina atu foi ia i latou ua leva ona aumai talosaga. Ia, o talosaga la na lea o le a tufatufa uma taeao. Ia, atoa ai ma le tele lava o nisi o mea e fia tuuina atu e faataua ai le tulaga lea o le taumafa o le lalolagi. Ua uma ona pasia e le Kapeneta, o meaai uma lava o le a gaosi i totonu o taumafataga e tau ai taumafataga a le Malo. E le toe faaaogaina ni a tatou fruits ma ni tulaga o fualaau taumafa mata mai nisi atunuu. O le a matuai momoli mai lava ia tatou le tatou esi, le tatou popo, le tatou oo, le tatou mago, le tatou moli. Ina ia matuai atagia ai le tulaga o le toe faaalu lava o tatou tupe ia tatou lava faifaatoaga. Ma o le vaiaso lea na tea atu nei na pasia ai aloaia le pepa a le Matagaluega o Faifaatoaga. Ia, ma le talosaga, ia aua ne i tatou toe o toe fai ni meaai mamafa. Aua ne i tatou toe o toe kuka ni meaai o lo o taumafai e taofiofi ai le tino puta ma le mai suka ma le mai gugu ma mai uma na lea tatou te aafia ai. Ae tatou agai loa e sui le taumafataga i tulaga o tatou mea masani, vaisalo, sopoesi, ia faaausi, niu, vai manino. Aua lava ne i tatou toe agai vai tipolo, vai fala, vai mago, ma mea uma faapena. Taeao la, e display uma ai foi tulaga o tatou oloa gaosi uma lava i mea tau faatoaga. O le a i ai a tatou juices foi ia lea e i ai tatou nisi foi o le atunuu ua leva ona faamanuiaina i totonu o le tatou atunuu i le gaosiga o le tatou juice, o tatou chips e gaosi mai fua o faatoaga, ma le tele o oloa o le a faatulaga ma display taeao i le tatou faaaliga tele lea. It's an open day a le aufaifaatoaga. Ia, ae lilifa la i mea na e tolu lea o le World Food Day, o le Animal Day, ia ma le faatauaga o le tatou vai. E fai uma la le tatou maketi i Savalalo, tatou maketi lea i Fugalei mo Tumua nei. O lea e plan ai, ia o lea ua plan le tatou faamoemoe mo Salafai i le taimi o Novema. Ia, ona faapena foi lea na faatulaga atu lava. O le faamoemoe, e le gata la i tatou mea ia i tulaga o le laueleele, ae faapena foi tulaga o tatou figota. E mafai lava taeao ona o atu le mamalu o le atunuu e lesitala, lesitala mo moa, lesitala mo faisua, lesitala mo tilapia, lesitala mo aliao ma limu. Ia, o le auala lea e mafai ai ona tuu lelei i lalo lou suafa, lesitala, ia, ma o atu le Matagaluega e asiasi po ua fai ni au bonds, o a uma mea faatulaga. Tasi lava le faamoemoe atoa o mea nei Tapuala, ia maua taumafa mo le mamalu o le atunuu. Ia, o lea foi la ua ou fai atu e tufa fua uma i taeao, tiapula, fualama, ia atonu e avatu ai ma pue ufi, ia ma nisi fruit trees. Taeao lea ua faatulaga ai le Matagaluega e tatala aloaia ai ia tatou tulaga na mo paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala i le taulaga. Ia, a o le lautele lava o le tatou atunuu atoa, ia, o lea ua faasolo lava le tatou uluai seleselega, tatou talomua. E faasopolia uma ai le atunuu atoa e 51, 51 foi e tatou uluai seleselega. O lea e amata i le vaiaso lea le tatou uluai seleselega lea na toe tolopo Falealupo, ia, ma Falevaimauga 3 lea ua sosoo mai. ia, ma Palauli. O le toatolu lena lea ua amata ona roll out foi a latou uluai seleselega o lea e faasolo. A o le aso la lea taeao, o le aso e faapitoa lava i le Matagaluega e o atu uma ai tamaiti aoga ma tagata uma ia i le taulaga latou te fia malamalama i tulaga ma galuega a le Matagaluega o lo o faatino. Manaia. Taua lea foi fuafuaga lau Afioga. O le a maua ai se avanoa ia mo i latou o lo o ee ma papaaao i nofoaga tu taulaga. Ia aua e pei o le uluai seleselega e lilifa lava i nuu i tua, ia ma nisi o itumalo o lo o maopoopo lava. Ia ae pei o le a maua le laolao mo i latou lea. Ae le gata i lea, ia o le a sila maimoa ai le toatele o nai fanau i taumafaiga a le Matagaluega o Faatoaga faapea foi ia le tulaga o faiga faiva. O lea ua faafofoga le tatou atunuu i fuafuaga ma o le uluai seleselega e pei ona fuafuaina mo le vaiaso fou. Ia, a o lea e maua faamatalaga o lo o i ai le faamoemoe, ia, o le faigamalaga a le Matagaluega mo le Malo o Saina. E mafai ona oo i ai le saunoaga e faalautele le vala lea lau Afioga i le Minisita? Ia, o le aso Lulu o le vaiaso fou e alu ese ai le malaga faapitoa a le tatou Matagaluega o le SROS. Ia, ma le tatou faamoemoe foi lea o le sailia o maketi mo tatou oloa gaosi. Ia. O oloa uma lava o lo o gaosi e le tatou SROS. Ia, o oloa na, o lea o le a matou o e ave i totonu o le faaaliga oloa tele lava o lo o faia i Guangzhou i Saina. I Hainan. Ia, o le faaaliga lea o se tasi o faaaliga tele a le Malo o Saina e saili ai ia tuaiga a oloa gaosi i mea tau faatoaga. Ma lea ua tapena ai tulaga uma lava o lea na gaosi e le SROS. O lea o le a matou malaga ai ma le afioga i le alii pule fou o le tatou SROS, o lea faatoa faamautu nei i le afiafi nei. Ia, aemaise le Taitaifono o le Komiti o le Board a le SROS. Ia, ma nisi o faipisinisi o lo o matou malaga faatasi ai e momoli le tatou vai. Nisi foi o le au faipisinisi vai i totonu o le tatou atunuu. Ia, o lo o matou malaga faatasi e momoli le tulaga o le sueina o maketi o tatou oloa nei. O lo o i ai foi lava ma nisi o tatou oloa lava e gaosi i totonu o le atunuu. E i ai le tatou pauta o le ava, ia, o le pauta o le turmeric, tatou pauta ia ma le suā vai o le juice o le nonu, ia ma le tatou vai. O mea uma na lea ua tapena e ave. Ia ma o le faamoemoe lava ia, ia maua ni maketi lelei toe tetele mo le tatou Export Authority. Ma o le faamoemoe lena lea e tapena i le taimi lenei. O le agaga lava ia, ia matala mai le tulaga o lo o tatou galulue e le gata ina ia fai oloa e maua ai le tau sili atu, ia ae ia fai le auala e maua ai le seleni. Aua e le, ua pei ona ou fai atu, o le Matagaluega ma le Faalapotopotoga a le Suesuega Faasaienisi, o le tulaga lava o le research and development. O lona uiga, ua uma le taimi o le research, tatou agai loa e develop. Ia ma o le develop, e i ai le tatou falaoa mata ulu lea na fai, falaoa mata talo, o le falaoa mata fai, ia o a uma ituaiga mea ia na tatou gaosia, lea la matou o ma ave. Matou ese la i le aso Lulu o le vaiaso nei. O le faamoemoe e tasi le tulaga o le vaiaso atoa e fai ai le faaaliga oloa lea i le Hainan. Ia ona matou toe taliu mai lea i Niu Sila i nisi foi o fonotaga ma nisi o kamupani vai tetele lava o lo o i ai le latou inikalesi e fia omai Samoa e fai paaga ma tatou. Ia o le faamoemoe lava lea e tasi Tapuala, ua e silafia, a o ta talanoa, o lo o anoanoai pea le lita o le vai o lo o alu i le sami. E miliona ma tiliona lita o le tatou vai o lo o tafe lava i le sami. A ua e te silafia e i ai nisi itumalo tetele o Salafai, i ai isi itumalo uma o Salafai e tele vaituloto e tu i tafa sami, tu tafatafa ane o le sami, o la e tafe lava i le sami. Ia a o sia foi mea, Ia se i tatou tilotilo ua tatau ona faatu se isi mea lelei mo tatou i nei. Sa taumafai foi e nai nisi foi o faipisinisi i le tulaga commercialize, peitai, na o na o latou. A faamoemoe lea e taumafai e faatulaga, e tatau lava ona vaavaalua i le piitaga ma le Malo, ina ia mafai ona fesoasoani le Malo i le sailiga o maketi ma tulaga o feutagaiga Malo i le Malo. Moi lava. Aua tulou lava, o mea nei o pisinisi e o na o latou privately, e o atu ivi ma isi koloka kaila tulou lava le faafofoga a le atunuu. Ae a tatou o e faaaoga tatou paaga faale-Malo i connections faale-Malo, government to government level approach, government to government level contact, ou te talitonu, e manuia. Ae tatau lava ona i ai le laasaga taua o le fesootai e faaaoga ai la mea tetele nei. E le faapea o mea uma e tatau ona aafia ai le Malo. Ae a oo loa i tatou mea ia o lea e aupito sili ona tatou tamaoaiga ai, tai pei o le sami, o le vai, ia ma tatou mea ia o fua faaeleeleaga tele e manaomia ai le o faatasi o le Malo ma le aufaipisinisi, ou te talitonu, o le mea lena e tatau ona fai. Ia lea la matou te malaga ai aua le malaga lea mo Saina i le vaiaso fou. Malo faafetai. O le faamaite taua tele, ma e talosia lo outou faamoemoe, ia aua o se atunuu tele le Malo o Saina, ia atonu o le a tele se fesoasoani e maua mo si o tatou atunuu. O lea ua maea le feiloaiga Malo na lua i le Atoa o Samoa. Ia, ou te manatu foi sa i ai ni vaega o lau Matagaluega sa outou fetufaai ai, ia ma le Kapeneta foi ma le Faigamalo Tutuila. Manua lau Afioga i le Minisita. Ia, o le agaga faafetai lava ua iu ma le manuia le Atoa o Samoa i lenei tausaga. Alie. Atonu se i taliu mai le Afioga i le Tamaitai Palemia, ea ona talatala foi lea o iugafono ua uma ona saini. Ma e lagona le agaga faafetai, ia ona ua mafanafana ana lava le tatou mafutaga ia ma Tutuila ma Manua. Alie. Ua tatou vaai lava, ia ua leai se isi mea o lea ua tatou faatino le sootaga. Ua ave le tatou laueleele i nei mo Tutuila ma Manua e faatu ai lo latou nofoaga tutotonu. Alie. Lea ua faatino nei i Moataa, i le mea e afio ai foi le paia maualuga i le Matua ia Tofaeono, ia Maasi ma Patu, malu i le itumalo aua Tamapua ma Manoniamanu ma le nofo ituaiga ia Fuata. O lea na matua tatou molimauina le masii mai o le tatou aiga i Tutuila ma Manua. Ua omai uma le faigamalo. I le afioga i le Kovana Sili ia ma lana Kapeneta, afio mai le afioga i le Peresetene o le Senate ma lona faletua, afio mai le afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota o Sui, ia ma le Kapeneta atoa. Ia ae fesilafai ma le tatou Tamaitai Palemia, Kapeneta, aemaise foi le tatou Palemene, ia ma tatou Sui o le Fono o le Sui Tofia. Na oo mai la i inei e omai e sua aloaia le eleele e faatuina ai le sootaga vavalalata, o se sootaga ua leva na tatau ona faamautu. Ui o lea, e ui la i le tele o tausaga na o le talanoa, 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 ia a lea ua oo mai le tatou taimi lenei ua tau loa ona faatino. Ma e viia le Atua ua faatino le ground breaking, ia o le tulaga o le faatulagana o le sootaga vavalalata. Ma o le nofoaga lea e tulalata tonu lava Tapuala ia ma le Taumeasina Hotel. Ia, o se tulaga e tumatila i le prime area, e tulalata i le mea sili ona matagofie. E fesootai ma le sami, ia ma tulaga eseese uma lava. Ma o i la Tapuala i le nofoaga lea, ou te talitonu o i o le a centre uma i ai fesootaiga Samoa na lua. A maea ona fausia le ofisa lea o Tutuila ma Manua, o mataupu uma lava o lo o fale ma le faigamalo o Samoa i Sisifo, o le ofisa la lea o le a faamautu ai feutagaiga uma, po o faatoaga ma faigafaiva, ia po o le tulaga o atinae tetele ma le infrastructure, po o le tulaga i le siosiomaga, ia po o le tulaga foi i telecommunication, ia ou te talitonu lava Tapuala, ia o tulaga uma ia e manaomia ai le fesootaiga vavalalata. Ae pei o lau upu lea e fai soo pea ia te oe Tapuala, se o le maketi lea tatou te manaomia. Ia, moa. O le maketi e maua ai le tupe Amerika, o lea e pito i sili na lelei lana faamanuiaga i tatou faafesuiaiga o tupe. Tasi le tālā Amerika e le i lalo ifo o le $2.50 sene Samoa e maua. Ia, O lona uiga, o le maketi lea e tatau ona tatou muamua lava i ai. Ia aemaise ai, e 30 minute le tatou va ma le tatou aiga i Tutuila ma Manua. Malie. Ia, ma e lagona ai le agaga faafetai o lea ua faamautu. Na uma loa le tapenaga o le mataupu lenei i le tatalaina aloaia o le latou eleele, o lea na matou agai loa lea e faatino fono. O ni fonotaga taua. Ia te au ia ma le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva ma Lafumanu, ua matua tele le isi laasaga taua e faailoa atu ai ia Tutuila ma Manua ua tatou tapena mo le aveina atu o tatou oloa i fafo. Malie. Ua uma ona asiasi uma i tatou fale fasi manu e fasi ai ia tatou povi ma puaa ma mamoe. Ua uma ona asiasi i le tatou fale fasi moa fou foi lea na tapena nei e Frankie ma lona faletua. Ia. Ia, ma ua matuai o lava i Savaii e silasila i tatou pamoa Samoa ia tatou free range. Ei. Ia, e maeu le tulaga e pei ona i ai le asiasiga i Salafai, Tapuala. Ia, le ituaiga mea la lenei ua matou o atu ma matou asiasi abattoirs i le afioga foi ia Lio Kitlo, le alo o Tofi Laueti Alesana. Ia, ma sa matou asiasi ai i uta i ina i le mea o lo o faamama ai povi, ia ma tapena ai mo le tulaga i le auina atu i fafo, o le mea e fasi ai, o le mea e faamama ai, o le mea e teu ai. Ia, ma e ave foi le faafetai i lea foi alo o le atunuu, le alo foi o le afioga ia Gatoloaifaana, o le foi sa avea ma faipule o le Palemene. Ia, ma silasila ai i ana mamoe, o ana povi, o ana moa, ia, ae ofaga i ai le mamalu o le aufaifaatoaga uma lava a Salafai, o e manaomia fesoasoani. Ia, sa matou asiasi uma la i ai ma le faauluuluga foi o le tatou faifaatoaga mai i Tutuila ma Manua, faapena foi i latou o le Chief of Staff ma latou foi o le au commercial level e issue ina laisene pisinisi mo Tutuila, ia faapena foi le Faatonusili o tatou faigafaiva. Ma o se asiasiga e ese le taua i ona vaega eseese, ona ua lava tapena lelei le tatou Matagaluega mo le auina atu i fafo o le tatou aano o manufasi. E i ai lava mataupu sa matou faatalanoaina o le tulaga o le sharing. O le mea lenei foi lea o le tatala o faitotoa, ina ia malamalama ia Tutuila ma Manua i le tatou taumafai atu, o le faasoa. O mea e mafai ona tatou faia i Samoa nei, e mafai foi ona tatou faasoa atu mo Tutuila ma Manua. E la outou silasila mai, o lafumoa Samoa nei, e totonu o le eka e le i lalo ifo o le 500 i le 600 moa e mafai ona fafaga ai. Ma o se tulaga sili na taua lea i le tulaga o le faaauauina o le poloketi lenei. Ma ua matou faasolo atu ai i nisi o tulaga e le gata i tulaga o manu, a ua matou avea foi i tulaga o lo o i ai a tatou faatoaga eseese i mea tau koko, o le ava, ia ma isi mea uma. Ina ua maea le asiasiga i moa, na matou o atu ai loa i le toga koko tele foi i ina i Asau, le afioga ia Tupai Saleimoa. Ia, ma asiasia ai foi i lana taumafaiga tele lava o lo o i ai le tulaga o le aoina lea o le tatou koko mai le aufaifaatoaga ma tapena loa e auina atu i fafo. Faamago, ta, ia, faamafu, faala, faamago, fafao i taga, ia, ma ave loa i atunuu mamao. A o latou la nei, o lo o faafaileleina foi le koko ma tufa atu i a latou paaga ina ia faatupulaia ai le maua o le production i totonu o le tatou atunuu. Ma o se tulaga tele foi lona laasaga taua i le uunaina lava o le faamoemoe ina ia maua le koko o le tatou atunuu. Aua e le fesiligia Tapuala, o le koko o se tasi o tatou fua o faaeleeleaga ua leva na tatou nonofo ma tatou. Ma ona o le tatou afatia i matagi ma afā, ia ae le o maua le faatuatua. Ua matua toe faatuputeleina le pasene o le uunai. Ia ma o mea la nei, na silasila uma i ai ia le au asiasi mai Amerika Samoa. Ma avatu ai foi le tatou tuualalo, a manaomia foi e latou tulaga o mea tau planting materials ma mea uma faapena e mafai ai ona fesoasoani atu tatou, tatou te fesoasoani. Ia, na faaiu ai la le tulaga masani o le tatou meaalofa foi lea sa taua muamua, o le a auina atu le 500 le 700 faisua, ia 500 ma ona tupu a tatou tilapia, tatou aliao ma limu, o le a momoli aloaia i le masina o Novema. Ou te foi mai loa i le malaga lea e faatulaga ai le tatou faaaliga oloa i Saina. O le aso 17, 18 o Novema, o le a malaga aloaia ai le Matagaluega matou te agai i Tutuila e momoli. Ia ma fai loa le pei o le tulaga lea tatou te faasoa ai i inei ia tatou faafailelega faisua, ia faafailelega limu ma mea uma, e tatou te faipaaga ai la ma Tutuila ma Manua. O le faamoemoe, ina ia maua le sootaga lava lenei vavalalata Tapuala, e tatou te fesoasoani atu, ae fesoasoani mai foi Tutuila ma Manua mo tatou. I le auala lava lea o le faatagaina o tatou oloa e avatu. Tai pei la o le mea lea ua tatou vaai e i ai foi le, o ai foi le fale juice foi lea Sapati, susuga i le faafeagaiga, D-Ross Juice. Lea e pito i sili na numera tasi le tatou D-Ross Juice e mafai na tatou gaosi, ave poto lelei Tutuila ae mafai na tatou masii atu i Amerika ma isi maketi. O le auala ma mafaufauga na. Ia lea ua tapena le tatou faisua na na silasila mai nei le atunuu. Ia, o mea na lea la agai i momoli. Ua uma foi na ave ma le tatou fesoasoani o manupapalagi e 5, e 3 manu fafine, 2 manu poa, faapena foi mamoe. O la ua tapena Manua, ua ou maua ua tapena e le Ofisa o Faatoaga ma Faiga Faiva Manua e ave i ai le fesoasoani lea e amata ai nai a latou fagaga manupapalagi ia ma tulaga o mea fafaga. Ae o le auga ia ma le faamoemoe Tapuala, se o le fesootaiga o lea e taumafai e faamautu ma faamalosia. Ina ia matala faitotoa mo tatou. Ia aua foi ne i atagia faapea e i ai le tulaga foi lea o le tatou taofiofi mamau. Ua uma ona aveese le tapu tele lava sa faasa ai ona aumai ia ula foi ia mai Tutuila. Fugalaau foi ia masani ona lau mai, ua aveese le tapu lena, aveese le masina lea na tea nei. Pau lava le mea o le mataitu lelei, ia ma aumai le tulaga o pepa e le o i ai ni iniseti faalafua o aumai ai. Ae o le agaga atoa, ia faafaigofie, faafaigofie le felauaiga ma mea uma faapena. Ma o se taimi na saunoa pea lea o le Tamaitai Palemia i fuafuaga uma o lea ua faatulaga, e le gata o tagata faigaluega i le Starkeys, ia lea ua maua, o le a le toe i ai ni tatou pemita tatou te malaga ai mo le 7 aso. Ia, o se tulaga lelei tele lea, ae se i fai pea le roll out a le iugafono o lo o sainia aloaia e le tatou Palemia ia ma le Afioga i le Kovana Sili, ia ona faamautu ai lea o le tatou sootaga vavalalata matagofie ia ma le tatou aiga ia Tutuila ma Manua ma le Faigamalo. E masalo le toatele foi o le faigamalaga mai Amerika Samoa o le taimi muamua lea ua tuvae ai le motu tele i Salafai pe a, ia aemaise o le maimoaina o le aulelei o le motu. Ia, e le gatia Tapuala o le uluai taimi lea, ma e maimau e pe ana faapea lava se taimi. Aua o le isi laasaga na ou maua i le Afioga i le alii Kovana, o lona fia oo uma lea i talatuu o Salafai. Ei. Peitai, e le i maua tele se taimi, ona ua utiuti le tulaga o le polokalame sa tapena e le e le tatou Matagaluega o le Va i Fafo. Ae o nai mea lava na mafai ona oo i ai le Afioga i le Kovana Sili, ia ou te iloa e le uma le faiaso o le alii. Malie. Na oo lava i le nofoaga i Matautusa o le mea na liliu ai le Tusi Paia. Ia, na oo foi i Matagiu feagai ma Leata i le mea na taunuu ai le Talalelei. A o le tele o tatou talatuu na manatu e maua le avanoa, ia ae ona o le tatou taimi. E tele lava ma talalasi foi le atunuu i tatou fanua ma tapuafanua o malae foi ma ona leo a malae. Manatu foi o tatou talatuu, ia amata mai lava i le tai samasama o le Tuimanua seia paia Fili ma Puletuu. O le atoaga lena o Samoa. Tatou oo foi i o i le mea o lo o i ai ia le tulaga i pa o tulaga o ala o Upolu ma ala o Savaii, le vaeluaga o matagi, o le aga na moe ai le tama, ia, ma le anoanoai o le tulaga vai o Mose. O le upu lava tulaga foi mea na maua ai taula i taua ia le Nafanua, malae o le Ma. Ia, ma le tulaga lava i le pa i Fualaga, tulaga foi i le talanoaina i nisi o malae taua o le atunuu. Ia, ou te talitonu lava e i ai se isi aso, a o tatou sootaga na Tapuala. Tele ia o lona tulaga lelei, tulaga foi ia Taema ma Tilafaiga ma Talatuu lava. Tala o le ava, ia, e faapena. Ae na ou vaai ma lou agaga faagaeetia, e naunau mai le faigamalo ma Tutuila ma Manua, o tatou sootaga. O tatou faiā, soototo, sootino, sooaano, ma soo eleele, soo i fanua. O le itu taua lena e faataua ai le tatou tu ma le aga, ia ma le tatou gagana. O le itu taua lena i lau matau, ma e masalo foi e le toe i ai se isi malaga e toe misi Savaii. Ae o le a faalautele la pe 2 pe 3 ni aso e matua alu ai le side view uma i mea nei e tulai ai. Ae ua faamuamua le asiasiga o atinae. E pei ona i ai le fesootaiga lea sa faamatala atu, ua na matou o atu vaevae i kulupu e toatolu. Ia o le kulupu e asiasia tulaga o fale fono faavae, o le gaosiga o le siapo, ia ma tulaga o le lalaagaga o measina a le atunuu. Ia o le isi kulupu agai i faatoaga ma faigafaiva ma lafumanu, ae o le isi kulupu agai i atinaega o uafu ma malae vaalele, ia ma isi mea uma faapena. O lona uiga, e le taitai lava se aso se tasi pe lua, e o pe tolu i le fa aso. Ui o lea, ia aeae lea manu ua ulu mo lenei malaga, ae e le uma le faiaso o le alii mo le isi taimi. Malo faafetai, malo le tanoa i lau Afioga. Ia, o lea ua faafofoga foi le tatou atunuu ma sila maimoa i le feiloaiga a le Vaega Faaupufai, ia, ma outou sui tauva e toatolu, lea ua toe pale mai, ia, ma o lea ua faamautu ai le maua lea e le Vaega Faaupufai o le 2/3 o le Palemene, lau Afioga. E ese foi le taua i le vaavaai atu i le tausagi atu o itumalo tou te feiloai i lena vaiaso. Ia, e lagona lava le agaga faafetai, ia ona ua faataunuu lenei feiloaiga taua Tapuala. Malie lava. Ona sa taofi uma mea uma seia maea le faiga filifiliga ona o le tapu o le Tulafono. Malie. Ua le mafai ai ona toe faia nisi tulaga e masani ai le tatou fealoaloai, ia ma le tulaga o le faia o tulaga masani i le tu ma le aganuu i taimi e fesilafai ai le faigamalo, ia ma nuu ma afioaga. Ia, ma faailoga aloaia ai loa ma faamamaluina i le tulaga aloaia le momoliina maina o le sui aloaia o Faleata 4, Tofa ia Ale Vena Ale, ia, ma le Tofa ia Tuuu Anasii Leota, ia ma le Tofa ia Mauu. Lea sa molimauina mai le tulaga o le feiloaiga fiafia ma itumalo nei e tolu. Ia, e lagona le agaga faafetai aloaia avatu pea i luma i le tele ma le anoanoai o tuleiga ma saunoaga ma malelega foi o lea aso. Tasi lava le faataua, ia omai loa e faamaopoopo le faigamalo ua autasi i ai Samoa. Malie lava. Ma e ia te au lava ia Tapuala i lou tofiga faa-Taitaifono, ia ua ou talitonu ua taunuu ai i i le tulaga sa fauao faipo. Malie lava. Fauao, faupo mo le faamoemoe o le Vaega Faaupufai ina ia mautu lona anofale ia ma lona itutino atoa e tauave ai le faigamalo mo lenei nofoaiga. Ia, e ui lava la ina faigata ia ma i ai luitau tetele o le savaliga, ia a lea lava ua pine mai ma tino mai i le taunuuga mulimuli, na amata mai ai le 25 sui, sau 26, ia sau 31, sau 32, ia lea ua taunuu le taunuuga, ua 35. Ma e le o se mea e faamaualuga ai se isi Tapuala i le faafofoga a le atunuu, ia pe tautala faasausili foi se isi. E le i ai ma se tapenaga na tapena faapea e tapena faaoleole. Na tapena lava taumafaiga uma nei mai le amataga Tapuala o le mea lea e taunuu i ai. Ma e viia ai le Atua i mea uma na lilifa i ai le tapenaga a ua taunuu i le manuia. Ma o i foi pei ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, o i e folau ai le faigamalo i lona tulaga ua atoa le tapenaga i mea e tua i ai le faigamalo i le tapenaga o ni Tulafono toe faafou, o ni Tulafono e toe tasui, o Tulafono o le Faavae, ma mea uma o lo o taumafai i ai le faigamalo e faamautu. Malie lava. Ma e maeu le alofa o le Atua Tapuala pe a tatou manatu. Moi lava. O lea faatoa 2 tausaga ma le afa le nofoaiga. Ae o se mea e lagona ai le agaga faagaeetia, e le i atoa le nofoaiga, ae ua ausia le numera lenei o le 2/3. Malie. O le 2/3 e le se numera e faigofie ona sue. A ou toe tomanatu i le vaitau o le faigamalo sa matou auai muamua, e le i maua se 2/3 i se tausaga po o se nofoaiga muamua. Umi se taimi o tauavamea, masalo po o le 20 tausaga talu ona tulai le faigamalo faatoa oo i le mea lea. O se maua o se autasi faapea. Ia, ae faafetai i le Atua, e le i atoa se nofoaiga, ia a ua tulai le faatuatuaga ua aumai e Samoa ona o le tulaga ina ia faamautu loa le faigamalo. Malie lava. Ia, ae i ai foi tulaga na matuai atagia ai foi le tatou faafofoga ma faalogologo foi i saunoaga a le Taitai, e uiga i le malosiaga lea ua taunuu i ai le Vaega Faaupufai, na fai lava ma le faaeteete mea uma. Malie. Aua foi o le malosiaga lea ua maua, ia aua ne i tatou valetuulima pe tatou te agai e fai ai nisi tulaga e le talafeagai pe o le mea foi lea sa faaletonu ai le faigamalo lea na uma. Moi lava. O le tulaga lea na maua loa le malosiaga atoatoa ma le malosiaga ua uu uma le paoa, ia ona agai loa lea e fai isi mea e le tatau ona faia. Lea sa tatou i ai lava i tulaga o lea sa tatou savavali mai ai. Ia aua ne i toe tupu le mea lena. Ia maua le malosiaga e gaoioi ai le Malo, a ia fuafua tatau mea uma, ia aua ne i laaloa. Pe tatou te toe oo foi i le tulaga o lea e tau toe faasaosao atu nei ia le tele o Tulafono ua matua le malamalama i ai le atunuu. Ma Tulafono soona fai, o lea foi na tatou vevesi ai lava, va ma le Ekalesia, va ma nuu, va ma tagata taitoatasi, o pili ia e tolu, lea foi tau faasaosao atu foi. O Tulafono faava o Malo ma faiga faavae, o mea uma na, e tatou te le toe fia oo i ai. Tau na tatou faia le laasaga fou o lea ua tatou maitau i le faatuatuaga a Samoa ua aumai, e le tatau, e le tatau ona toe vale tuulima. Tatau ona matuai mataitu lelei gaoioiga uma a le faigamalo, ia fai mea uma ma tatau, fai mea uma i ala faaletulafono, ma fai mea uma ia taunuu le manuia sautualasi ma le manuia gatasi o le atunuu. Aua ne i toe i ai le mea lea o le e i ai e afisi ma fusi, ae i ai e toso ma faatātā, e le toe manaomia le mea lena. Taimi lenei, faasoa, talanoa, o a faaiuga ogaoga e fai, faasoa ma le atunuu. Aumai le tofa Samoa, liliuliu, fetuunai, ia ona faatoa tatou o lea fai se faaiuga maumaututu. Ia ae faafetai i le Atua pei ona e saunoa Tapuala, ia e fai ma viiga, e le i atoa se nofoaiga ae maua le 2/3. Aisea? Tofa lena Samoa o lea lava sa uunai atu, o le tofa ua tasi i ai le atunuu. Ia lea la ua faamaupineina nei, le o ese mai o sui nei o le faigamalo sa i ai, ae omai loa i i e tauave le faigamalo. Ma o tulaga lava ia sa nanau i ai le loto, e atoa loa le fuainumera e tauave ai le Malo, ua lava lea mo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O isi sui uma e mulimuli mai ma ua le mafai ona omai, ia, o latou e tauave le Itu Agai. E tatau lava, e tatau lava ona i ai le Itu Agai moi. O le Itu Agai lena natou te faaleoina mai foi, aua e leai se faiva e atoatoa. E i ai lava le taimi e lape ai foi le faautaga ma lape le silasila a le faigamalo, ia a ua lava le latou tofiga lea e agai mai e faalauloa mai ni mea e le o maua, ia ma ni mea e faasaosao ai lava le tatou vaa ina ia paleni lelei. Paleni lelei le tulaga, ae faafetai i le Atua ua tau lau o le faamoemoe ua maua le 2/3 o le faigamalo. Malo faafetai. O le itu taua, ia, ua faamanino i le faafofoga maua, ia, ma ua i ai foi la le malosiaga i le faigamalo, ia, e toe faasao, ia, ma toe teuteu ai le faavae o le atunuu, ia, aemaise nisi o Tulafono e pei ona tatou vavao ai i tausaga ua alu, aemaise lava pili e tolu, ia, e pei ona pasia e le Palemene ma ua faamamaluina. Ia, aua o lea ou te vaavaai atu, ia, e pei e tau fesootai i le mea o lo o vatau ai nisi o afioaga pe a fua i ai, ia, i nei Tulafono, pe sao lau tau matau lau Afioga i le Minisita. Ia, tulou foi lava le tulaga o lo o tatou vaai ai foi le eseese o finagalo i le nuu o Afega ia ma le nuu o Saleimoa. O faafitauli nei Tapuala, e le ni faafitauli fou. Malie lava. Te iloa foi o lo o taumafai pea le Ofisa o le Faamasinoga i le vaeseuga ai ma le gapatia ai o le Afioga i le Peresetene ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O ni faamasinoga ua leva tele na tauavamea. Tele taimi, tele aso. A matau atu o le vaitau o le 1960 ma le tausaga 1970 le falo ai mataupu. Ae o le mea lava lenei o le lē faaauauina ma le tulaga o le faimatuu. Ia lea la ua oo mai nei i le taimi lenei, o lo o sosolo lava le tulaga o le faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i finauga sa fai muamua. Peitai, e aafia nisi o faaiuga i le Tulafono fou lea tau faasaosao atu nei i le 2020. Lea la e i ai le feteenaiga lea, ae o le tulaga lava ia, ia, e ave lava lau faamalo i le Peresetene ma le Ofisa Sili foi o le Matagaluega, ia o lo o taumafai e faasaosao, e le taugofie le tulaga o finauga o eleele. Malie lava. Aemaise lava ia le fale Tuamasaga lea. Tulou lava, ia, o Afega, Leauvaa, Saleimoa, ia, o Tufulele, ia, ma nuu uma na, ia, o le tele ia o le aafiaga e fesootai i uta. Malie. Ia, tulaga foi i le tulaga o le taunuu o le Ekalesia, e pei foi o le taunuu o le EFKS i Malua, o le taunuu a le Metotisi i Fogaa, E tele lava aafiaga o eleele ma foai o tatou matua sa fai. Peitai, e ese foi lagona ua i ai tagata i lenei vaitau, ua manao e toe fao mea na foai mo le ekalesia. Ia, ae le ese ai la ma le mea lea e tupu i le tulaga o le eleele ona o tuaoi lava o nuu nei e finau, ae e tatalo pea mo le filemu. Ona e le taugofie foi nisi o finagalo, ona ua umi ona tuu e augatupulaga o nuu nei sa finau, ae le i toe faia ni apili ma nisi faamasinoga e finau ai o latou eleele. Ia ae talosia ia i le faatulagana, o fea lava e aga i ai, a ia maua le filemu. Ae pei o i lea e taoto ai le tatala lea e fai soo Tapuala. A taatia i le agatonu le Tulafono sao, e le vevesi se mea. Vaai po o fea e vase ai le laina lea lava tatou te taunuu i ai. O le aiatatau toatasi ma le aiatatau toatele. Ia, o lea lava tatou te vaai foi i lenei vaitau ma le mea ua iu i ai, o isi taimi ua sau mafuli le nuu, taimi ua sau foi ua mafuli le tagata e toatasi. Ia, ae a manino lava le tulaga o le faatulagaga o le Tulafono, ou te talitonu Tapuala, e toafimalie mea uma. Malo faafetai. Maua i le finagalo o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e faapea mai e le o talafeagai le mea o lo o i ai le pamu, pamu fou lea a le Malo ua fai. E aumai sou finagalo lau Afioga pe aisea ua ala ai ona faatu i lenei taimi. Na aisea na le mafai ona faitino i paeaiga talu ai se pamu a le Malo, ae pei o lea faatoa faatino i le taimi lenei. O le a se mafuaaga na toalia ai? A o lea foi e aumai le finagalo e le o talafeagai ona o le aafiaga o nisi o le atunuu o lo o alaala ma papaaao i lea vaega o le atunuu. Ia, ia te au lava ia Tapuala, e manatua na tatou amata mai le tatou pamu i Savalalo, pamu a le Malo foi lea sa tu i Savalalo. Taimi o le Public Works sa ou tua i ina. Sa talafeagai mo lena taimi, ia o laiti taavale a le Malo, laiti le Malo. Ia na alumai alumai lea ua le gafataulimaina a avaia, ia ua tele le faaletonu o taavale. Tatou sii mai lea i Lotopa. O le tulaga lava e tasi, a vai loloa loa le pea, ia ma uma, ua o uma vai i totonu o le tane vai. O le tulaga la lea ua i ai le pamu penisini fou, ou te talitonu, o le nofoaga tonu lea e tatau ona i ai. E tulalata tonu lava i le mea lea ua me'i uma mai i ai ia services a le Malo. Lea ua sau i ai le tatou NEOC, taui o faalavelave faafuasei, sau i ai le Red Cross, sau i ai le FESA, omai ma leoleo. O talitonu, o i e le vaia. Ma e aganata, o lea foi ua faalogo le a aumai ma le au vaai tau. O le tapenaga lena a le Faigamalo mo le lumanai, ina ia i ai se tatou centre lelei. A lolovaia pe tsunami tele taulaga, a o lea e sefe i. Malie. Ia, tulou lava foi i le taimi na vevesi ai foi i le tsunami ma tulaga uma lava ina ua vevesi afa tetele ia na tutupu. E tasi lava le pamu penisini na sulufai i ai le Malo atoa ma Samoa atoa i lena taimi ua pepe paoa, pepe mea uma, na o le Maota o Samoa i Vaitele. Ona la o le tulaga, e tu maualuga, e le aafia i se lolovai, ia ma e tele lona laasaga e mafai ai ona fai tulaga ia. Ua ou taua lea itu, leaga o le pamu lena e le mamao tele atu ma i. Ae a silasila i le taimi na oso uma ai afa tetele ia na fai, e tasi lava le mea na agai mai ai na o vaega maualuluga. Lea foi la ua fai mai le isi pamu penisini lalata mai i Lotopa. Ia ae pei o tulaga na i le vaai mamao, ae ou te le iloa po o fea e faatusa i ai le finagalo o le Taitai o le Itu Agai, a o lau matau Tapuala, ua talafeagai lea faamoemoe taua. Ma o le pamu foi e le se tamai pamu. Ua leva na tatau na fai se pamu penisini faapea a le Malo. E fou, taualoa, ia ma e sao uma ai faamaumauga. Ou te iloa lava sa tele taimi sa fai ma ave ai nisi i le falepuipui i pamu penisini a le Malo ona o tulaga e le o faamaoni le faiga o galuega. Ae o lau vaai i le faatulagaga fou lea ua tapena e le Matagaluega o Tupe, ia ma le tulaga o le Minisita o Tupe, Ia ou te talitonu e talafeagai lelei le mea lea ua tu ai le pamu penisini a le Malo. Malo, malo faafetai. O vaavaai atu i lenei vaiaso sa i ai se tasi o kamupani insure i totonu o le tatou atunuu, o lea ua faaofi atu lona sa e tautua i le Malo, ma o lea sa ave ai lau Afioga o le momoli le saunoaga autu. E mafai ona talatala vala o lea mataupu lau Afioga? Ia, o le company insure lea e tau o le Surety Insurance. Ia. O se laasaga fou ma o le tala faasolopito lea. Ua maua ai se fesoasoani mo le aufaifaatoaga. I. E te lesitala e $1.30 sene lau tupe e totogi i le vaiaso. I. Ae $70 i le tausaga. I. Ae a agi le afa ae leaga uma au fua faaeleeleaga, e maua lau $1000. I. Mo le uluai taimi. Mo le uluai taimi. Ia, ua ou talia ma le agaga faafetai lenei tulaga lelei. Ia, o lea la e faasolosolo i le afa, tapena agai i le lolovai, o le afi, tsunami. O laasaga na lea la a tapena i ai. A ua amata i le sela, le $1.30 sene i le vaiaso. Ia. E te totogia ai lau lesitala lea i totonu o le company insure lea. Mo faifaatoaga uma lava po o le a lava lau faatoaga. Po o le koko, po o le fai, po o le ufi, po o le talo, taamu, ioka, vegetables, o a mea uma e te totogi, e maua lau, lau faamanuiaga. Aua foi o aso ia a agi loa le afa ua sue lava le mea e ola ai le tagata ia. Ia, mo. E agi loa le afa e leai ni tatou insurance mo tatou farming. Mo lea faatoa maua le tatou insure. Ia, e le soosoo faatasi ai le Malo o Ausetalia, Malo o Niu Sila, ma le Malo o United Kingdom, Peretania. Ia, ma le tatou Matagaluega, ia ma le kamupani la lea le susuga ia John Lowe, e tasi foi o le tatou atunuu ua leva na tautua i le tulaga o le tatou export. Ia, lea la ua sau i totonu le kamupani insure lenei, ma ou te talitonu o se kamupani ese le taua, ua maua ai le faamanuiaga. $1.30 sene i le vaiaso. E puipui ai lau togafai, o a uma au mea toto, $70 i le tausaga. Ia. Ae a agi loa le afa, e okomeki lava. Ioe. A agi le afa po o le a lava pe faaleaga pe le leaga ae latalata mai, o le tele ia o aiaiga e iloa ai le malosi e agai mai so o se afa lava e agai mai i le atunuu e fua la le agaiga o le tupe maua i le malosi ma le sau i totonu e fai ai ia tulaga o le faamaoniga o le tupe maua. Ma e ou te fautua atu ai i le tatou au fai faatoaga, a e finagalo e secure lau mea lena e fai, ia, agai mai i le tatou kamupani lea ua maua. Ma o lena e alu a latou faasalalauga i le taimi lenei. Ia, o se $70 e te invest ai mo le tausaga atoa, ae mautinoa a oso se mea le maalofia i le suiga tetele o le tau lea e i ai, ua kava oe. Moi lava. Ia, o le tulaga lena, na ona faamaite atu lava aua e pei o aso ia, ia, e le mafai e fale insure tetele ia sa i ai ona latou puipuia mea ia aua e fefefe o e fai mea ia. Aua foi a sau loa ae taomai atoa ia nai tagata faifaatoaga e fiu e totogi tupe. Ia, mo. A o le polokalame lea, ua uma ona faataavale mai Vanuatu, o Lalotoga ma Papua New Guinea. O lea la ua oo mai i Samoa, o Fiti ma Fiti. Manaia. Ia, lea la ua oo mai i Samoa e faatulaga. Ma e, o mea uma nei e guarantee ai pe secure i le aufaifaatoaga, e aua la e te toe popole. O le a le mea e tupu ia oe taeao, a la ua i le insure for the first time Tapuala. Mo le uluai taimi, ua mafai ai ona maua se faamanuiaga, ia pe a osofai tatou e se isi afa tele i le lumanai. Lau Afioga i le Minisita, o le taua o le faamoemoe lea ua tasi lea mafuaaga e ala ai ona give up gofie le isi faifaatoaga. Aua na ona sau lava o le afa, ia, faaleaga uma, musu loa e toe gaioi. Ae faafetai o lea ua i ai se isi vaega e mafai ona tua i ai e toe tau amata ai le atinae. Ia, ua e silafia, Tapuala, fai, koko, ia, o a lava i ituaiga fualaau taumafa mata ma fualaau faisua o lo o faasolo. O lea ua tatou amatamea i le $1,000 Manaia. I se tino i tupe e te totogia. Ia, ou te talitonu lava, ia, e i ai lona laasaga savalivali i luma, e leai se vai e toe tafe i tua, pe toe foi. O le alu atuga lava lea o le totogiina o premium, ia ma faamanuiaga, o le laalaa i luga. Ae pei ona ou fai atu, lea ua cover na o le cyclone, tatau ona i ai le afi, e tatau foi ona i ai ia le lolovaia, e tatau i ai tulaga o tsunami, ia ma ituaiga mea eseese. E i ai lava isi foi faafitauli le maalofia e mafua ai. Ia, talitonu o le a lelei tele lea mo le faamanuiaga i le tali atu i le faaletonu. Malo faafetai. Ia, ta see mai se tasi o mataupu o lea e tulituli matagau i le faafofoga mau a le atunuu, ia aemaise foi o le au lagolago ma i latou o lo o maimoaina lava lenei polokalame. O le mataupu lava lea i le suesuega o le maliu o le alii talavou o Tuau. O le a se tala lata mai lau Afioga? O fea ua taunuu i ai le faatofalaiga a le Kapeneta? Ia, a o lea foi na maua ua ave le sua a le alii faipule faasaga i lau Afioga ma matou nei lau tusitala. O le a se tala lata mai ua taunuu atu i lau Afioga? Ia, ou te talitonu Tapuala ua uma ona feiloai le Kapeneta ma le Loia Sili i le mataupu lenei. Ia ma ave i ai le tofa a le Kapeneta e uiga i le mataupu e toe saili ia ma suesue lelei le faila i tapenaga sa fai e alii ma le malu o le Malo. E iloilo uma tulaga uma, ia a faapea e manaomia le tulaga o le auina mai o nisi mai fafo e fesoasoani, o le mea lena la ua uma ona fetaliai ai le Kapeneta ma le Loia Sili. Ou te iloa la i le taimi lenei, o lo o faasolo pea le iloiloga a le Loia Sili. Ou te talitonu lava e le faigofie foi lana galuega. Ma afai e lea la savali le 3 tausaga, e tele ni iloiloga e tatau ona matuai maioio lelei. Ia atoa ai la ma le iloiloga lea na mafua ai ona tatou toe vevesi i le taimi lenei i le molimau lea ua sau i fafo. Ma o lau lava lea tatalo ma le tapuai, ia ia i ai le taimi e faaiuina ai le suesuega a le Loia Sili, ia ma aumai loa se tali mo le agai i luma. Aua ou te iloa o le tali e aumai i le Loia Sili ma le taunuuga o le mataupu, o le tali lena e tatou te toafimalie uma ai. Ia, a o nisi o mataupu o lea e laumaluia mai faapea o tulaga foi na agai mai ai finagalo o le o lo o masalomia foi ma latou foi upu. Ia, e faamalulu atu lava Samoa, e le o se isi lava tulaga na tulai ai e faamatala le tulai mai o le mataupu, o le sailiga lava o le amiotonu. Ia, a lea ua matau atu, ia, ua folafola tulaga o le agaiga maiga o le avega o au i le faamasinoga, faapea foi ia lau Afioga ma le tatou EFKS TV ma nisi foi o ualesi faasalalau. Ia ua uma ona fai atu lau tala i le ta polokalame i le la vaiaso. Tapuala, afai o le faamasinoga e maua ai le tonu o le mea lenei, tatou o i le faamasinoga. E leai foi se tulaga faapea e popole i le tulaga ua saunoa i ai le sui usufono mamalu. Leai. O lou finagalo lea, o lea ou te faatalitali atu. E lava e talitali atu po o afea e faataunuu ai le upu lena. Tapena foi tulaga uma e uiga i le mataupu o le faapea o le ave i luga ona o le faapea o le faaleagaina o le suafa. E leai. O lea lava e faamatala atu mea o lo o agai mai ma tagata na omai e momoli mai mataupu i inei. Malie lava. E le faapea la o faavae i luga o le ea ia faaupuga ma mea o lea e tele nei tala o mea e faufau ma mea ua o e aumai tagata e aoai lelei ia fai faaupuga faaleaga ai le tofa ia Lealailepule. E leai. O tagata lava na ulufale mai ma omai ia te au ma tautino mai, o latou sa i ai i le faalavelave. Latou sa vaai i le faalavelave. Ma o le latou foi tala i e e aafia le faalavelave. Lea na ala ai ona mafua ona fai atu au faamatalaga i le ta polokalame Tapuala. O lea foi la e toe sau le tama i le tulaga lona lua ma faapea mai, Laauli, o le mea lava lea e tasi, o lea na faufau ai le tulaga o le faatagatavaleina o oe ma le afioga i le Minisita ia Olo. E le ni upu la na alu au fafau, aua o le mea lena lea e malosi mai nei tuuaiga i luga o le Facebook ma upega o faamatalaga ma le aulagolago o le pito le la. Fai mai o mea ua ou nofo ma fafau. Tulaga la faamaoni mo le silafia e le atunuu, o le faamasinoga. Aumai i latou nei ua le manofonofo, ma latou nei e le o filemu o latou finagalo, ma latou nei e manao e tau le amiotonu, e aumai i luma e ave le faamasinoga. E tautino le faamasinoga, ona fai ai lea o le iuga o le faamasinoga. A lea ua suesue mai nei le tulaga ua omai suesue le suesuega na ou faia, ioe, e tatau ona ou faia lau suesuega Tapuala. E le faapea e omai loa Samuelu ma tagata nei ia te au faapea mai Laauli o le mea lea faapea faapea faapea. Ou te le i talitonuina mau nei se i ou vanaga ua uma ona fai lau suesuega. O lea la ua uma ona fai lau suesuega. A o lau suesuega Tapuala, e le i faaliloliloa. E le i faapea na ou alu fai se tulaga e aumai nisi tagata mai fea ma fea ma fea e fai le suesuega. E leai. Tonu lava o le Matagaluega a Leoleo i tagata e sili ona ou faatuatuaina, e omai i le latou taimi avanoa e silasila pe moi mea ia na sau ma le tama lea. Pe moi molimau nei na lau mai e tagata nei ia te au. Na uma loa na tusi faamaumauga ma tala ma molimau, ou toe nofo ma toe ave i lima o au loia e faamaonia mai pe sao. O le galuega lena Tapuala na ou manao e fai, ina ia saili le amiotonu o molimau nei na omai ia te au. Malie. Ia lea la ua foliga mai nei, ua fai le suesuega faapea mai, ua ma o ma le afioga i le Minisita Lagolago ia Fepuleai, aumai tagata, aoai ma togi tupe e fai ina ia fai se molimau sese e afaina ai le tofa ia Lealailepule. Ia, Samoa ma lau faafofoga, o le faamasinoga tonu lava lena lea ta te saili i le taimi lenei. Aumaia! Ia. Aumaia tatou o i le faamasinoga. Tou te faatali. Afai ua le mafai ona tino mai le faamasinoga, lea sa saili e leoleo i le faamaoniga o mau, ae afai o i la e amata ai le case i le faamasinoga lea na fesiligia o le mafaufauga o lea ua fafau nei fai mai o lea ua mafaufau ma puleai, se manaia tele la. Tatou o la i le mea lena pe a faapea o le auala vave lena lea tou te mananao ai nei. Faasaoloto ma faamama outou igoa i luga o le Facebook ona o lea ua omai i fafo molimau. O le mafai. E le i ai se upu e tasi na faia e o loa i luga o le media. O le latou lava le manofonofo ma le latou le taofiofi ma le latou iloa e tatau pea ona saili le amiotonu. Ae pei o le faafofoga mai e Samoa i lenei itula o le afiafi, ia, o lo o talia pea le taimi atoa o lo o ave i le tamaitai Loia Sili, lava foi le tatou onosai ia ma le tatou tapuaiga ina ia tatou tilotilo. Ae o le sailiga lava o le amiotonu, Tapuala, e, ou te mafanafana lava. E leai se mea e lilo i lalo o le la, ma e leai foi se mea ufiufi ma se mea faitogafiti e le aliali, e leai se po e le ao. Silasila le Atua i le mea lea e tupu, aua lea ua tafolo lava mea ma tala lea e fai mai i lenei taimi, i le anoanoai o tuuaiga. O fai mai pea i le ao ma le po, ao ma le po, ma mea uma o lea e fetuunai ai foi e lagolagoa le mau a Samuelu ma latou e tetee le mau a Samuelu. Ia, a o le agaga lava lea o le fili ma le tiapolo e taumafai e faasese, faaveese mafaufau o tagata i le mea moni o lea e agai i ai le suesuega. Taumafai loa lea e tue le mea e tatau ona agai i ai le suesuega, a ua agai e sue le isi auala e faasese ai le mataupu i le mea e le tatau ona oo i ai. Ae ua ou manatu, ia, o la e talia foi nisi o tulaga. Ae o lea ou te faatali, Tapuala, o lea ou te faatali. O le taimi lava e taunuu mai ai le tagi lea faapea agai mai ia te au, ia, ua ou tapena. Ua ou tapena atonu o le amataga la lea, o le amataga o le case e amata ai loa ona saili le amiotonu o le mataupu lenei. Pe afai ua le maua lava se tasi i suesuega ia ua leva na fai mai. Lea foi e faatali lava se tali mai a le Matagaluega e uiga i le mataupu lea a le faletua o Vaele. Ei. Ou te le o manofonofo ai foi i le mataupu lena, leaga la foi e tau ai ma au i le mataupu lena. Lea foi e saunoa le susuga ia Tuilaepa, afai o Vaele, o Vaele, e leai se afai, o Vaele, na, la, na maliu ai le, ia le atalii lea ia Tuaau. O lona uiga, o lea foi ou te iloa. O le, o le tasi lena tuuaiga tele lava lea e sau i le taimi lenei. O lea la ua tautino nei e le faletua o Vaele i leoleo, e le i oo atu le ofisa o leoleo e fai se tautinoga, o Vaele na maliu ai le tama. Ae ua ou faafofoga la i upu ma tala ia ua fai nei, ua tuuai sao lava, tuuai sao lava e Lealailepule ma Tuilaepa o Vaele na maliu ai ia le alo lea ia Tuaau. Ia o lea la e faatali foi i le taimi lenei. E faafaafofoga mai foi le Matagaluega, o lea lava e talia lena foi mataupu tuga tele. A ma ua le mafai ona sau se isi o le Matagaluega e saunoa mai luma o le atunuu i le mea lea ua oo atu ai le faletua o Vaele. Ia, mo. E le i oo atu se isi i luma o le Komesina ma le Ofisa o Leoleo, e le i oo atu se isi e tautino. Ua tautino, aua o le upu lena lea e fai. A ua tau si faletua i le afioga ia Tupuola, ua oo atu talanoa ma le Komesina, e tautino, o Vaele na lavea ai le tama. Ia lea la ua avatu le tusi a Tupuola ma Timati Maivasa, e faatali le tali. Ana ua oo mai se isi o le Matagaluega ma saunoa i le atunuu, pe faamaonia pe le faamaonia, na alu atu le faletua o Vaele. Lea foi e faatali. Ma lea lava e mau le toovae i tulaga ia. Tapuala e le faigofie. A o le tuuaiga lea ua sau ua tautino. Moi lava. Ae pei e faapena atu se tala. Alolofa ia, ua manatu e faauma lenei mataupu. Ae ua tou te nofonofo, ae omai e faamatala mai mea nei ma le tupu o le vesi. Ia aua lau Afioga e, afai e oo le mataupu a le faletua ia Tupuola i le Faamasinoga, e aafia foi le Matagaluega o Leoleo. Ona o nei le itu, o lea e talia so latou finagalo po o le mea la e faatali se i oo i le Faamasinoga. I le ma lenei lau Afioga, 3 tausaga. O le pei e taua le mea lea ua tupu, ona e, o le fesili i lau Afioga, aisea le mea na le momoli ai faila nei pe afai ua fail le Matagaluega e fai le suesuega? O le uiga o lau faamatalaga, sa le tatau lava ona nofoai i le taimi muamua na tupu mai le faafitauli lenei. Sa tatau ona laa i se isi laasaga, ia a o lea faatoa toe momoli nei ma ina ua tapisa atu le atunuu. Ia, e pei lava ona ou fai atu Tapuala, e le se mataupu e nofonofo ai se taofi. O lea lava e matauina pea e fiu lava tatou te tau faafilemu atu e le mafai ona maua se filemu. Leaga e le o filemu mai tuuaiga ia e sau. E ona ou fai atu. O lea ua uma ona ave le tusi a le faletua o Vaele, faamama lona igoa e le i oo atu i le Ofisa o Leoleo e fai se tautinoga o Vaele ua maliu ai ia Tuau. Lea e faatali e oo mai le taimi lenei. Ua 3 tausaga o le suesuega. E i ai foi nisi taitai leoleo o la foi la i totonu i o, o latou na amata le suesuega. Ma o le tulaga lena ua ou manatu, o la ua i lima o le Loia Sili, tatou faatali lea. Ia. Ou te iloa e le faigofie le suesuega a le Loia Sili. Leaga la ua alu ese le isi Komesina o Leoleo lea sa i ai. Alu atu ai ma le tele o faamaumauga na lea foi e pisapisao mai Samuelu ma lana molimau. Ia, ma le lautele o isi mea e aafia atu ai ma isi mea i isi soligatulafono. A o lea e tuliapu atu, ona e le o malolo le tuuaiga ma le taufaaleaga lea e agai mai. E la ua le gata ina sau ia te au, a o lea foi la ua sau ia Vaele ua maliu, ma si ona aiga. E la e tau faapulapula ma faamalamalama atu. E maua loa le auga atoa o le mataupu lenei, ia ona tatou iloa loa lea o le faataatiaga. A o le case lava ia, ia te au lava, ua manaomia ni tagata fou, tulou lava. Pei o le fautuaga lea na ave i le Kapeneta. Aumai ni tagata mai fafo fou, toe amata lelei le suesuega mai le amataga. Ona le pine loa lea, ona taunuu le taunuuga e tatau ona i ai. Ua tele le faaluafesasi ma le fetalitonuai. Lea ua tatou vaai molimau ia na tautino. Ia a o lea lava e fai mai e le lava ma le atoatoa ia ma tala sese. O lea foi ua faaupu mai i mea lea ua ou tau sooa atua, o mea ua ou fafau. Samoa ma lau faafofoga mai i itula o le afiafi, ua tuai ia ona oo mai le taimi se i faatino tulaga i le faamasinoga, aua a na tatou o i le faamasinoga, ua maua le tali. A o lea lava e femulumuluai i tua atu o suesuega. O le taimi e vave ai ona taunuu faamasinoga, o le taimi sili lena. E le iloa po o ai lea e fefefe i ai tulaga o le... Ua fia sefulu tagi e ave e le Malo ma toe aafia ai le Malo i tulaga o le sese o faaiuga. Ia. Ma o tulaga o le mea lea e le se tamai mea o le maliu. E le faapea la ua fai atu ona o le faitau mate le faaiuga o le mea lenei. Ou te iloa ua tatau ona i ai tulaga ua lava ni molimau taua, tatau ai ona faavae le tuu loa o le mataupu i le mea e tatau ona tuu i ai. Ma le tosotoso umi ma atili ai na mafala le le mautonu, aemaise le taliga o le aiga o le le ua maliu, ia aemaise ai la le sasapala, tulou lava. Ia. O le tuuaiga ma mamafa ia agai mai le taimi lenei, ona o tulaga o le le vave faia o se faaiuga. Ae tatou talosia ia le Afioga i le Loia Sili ma lana tapenaga, atonu e tatou te taunuu ai i se taunuuga lelei. Malo faafetai, malo foi le faatoatoa i lau Afioga, malo foi le ia pei au foi e fai le malofie talimalu o le au i faaupuga ma faamatalaga ia o lo o soona lalafo i latou e le o manino ma le o malamalama i lenei lava mataupu. Ona o le ta taimi faatulagaina, tasi isi mataupu lea e talosagaina ai sou finagalo, o le mea lea ua tauau ina i luga o le upega tafailagi, i mea o sauaga, ia po o ni misa o faaaogamanua ae lai mai e le toatele o le tatou atunuu. O le popolega lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga i le Minisita, o le matau atu o tagata tafafao maimoa mai fafo, e pei ia ita e le afaina le pue ona ave lea i le Ofisa o Leoleo e fai ma faamaoniga. A o le tu mai luga o le upega tafailagi, ia, tulou lava le faafofoga mai e Samoa, ua se taimata i le vaai a le atunuu nei uiga, ma ua tele tupulaga ua aafia ai. Ae pe manaia lenei laolao, se tofa aemaise o se finagalo o lau Afioga, ina o lea tatou taumafai e faatosina atu tagata tafafao maimoa mai fafo ma le aufaipisinisi a le atunuu. Ae afai latou te molimauina vaaiga nei, e leai lava ma se isi, e oo lava i tatou tagata e le toe fai atu se isi i Samoa. Lau Afioga i le Minisita. Ia, ou te iloa Tapuala ua le masino ia faasalalauga faapenei i luga o le upega o faamatalaga. E oo foi lava i le maketi i le aoteatea ua tauaimisa lava tagata. E oo foi i nofoaga lautele, fale faatali pasi, o totonu o pasi. Faapena lava le mea lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Ma o le sailiga fofo Tapuala, o le sailiga fofo o le mea e mapu ai le atunuu i le mea lea e tupu. Malie lava. E le faigofie po o fea e amatamea e taofi ai le mea lenei. Ma a tuu foi le fea sao i le nofoaga lautele i le taulaga, ia, ona o leoleo e mafai ona latou foia mataupu nei. Ia, a o lo o feagai foi leoleo ma le anoanoai e oo foi i le mataupu o lea faatoa uma ona ta talanoa atu ai. O lea lava e tau fofo. E le laitiiti la le galuega a le Matagaluega. Ae o se tulaga e sili ona tatou vaavaai uma i ai tulaga o le atunuu lautele. E le gata i le Malo, o le Ekalesia, ia, ma le pule mamalu a alii ma faipule. Aua e vaai nei tupu taimi o lea e tutupu ai nei mea, o le vaeluaga o le po ma ao. O le foi mai falekalapu ma falepia. O iugaava ma suaava ma mea faapena. E tatau ona toe tilotilo lelei tulaga foi o le tatou Malo, o le faatapulaia la o mea nei. Aua o mea nei lea ua tutupu ai lava faafitauli. Taimi e tapuni ai pa, o taimi o le faatagana o faatauina o ava malosi i tupulaga, aua ua vaai laiti tele tagata. Very young people. Ia lea e matau, ia o le mea lena lea e tupu. Ma e le se mea e mafai ona foia i se itutino e tasi, e tatau ona matuai silasila mamao le tatou Malo, Tulafono faamalosia. Lea foi tatou te matau foi i le laau faasaina i lenei taimi, ia ua matua mu saesae. A o le itu e tatau ona tatou lamatia ai foi ma tatou puipuia. A tatou le matamata i mea lea i luga o le Facebook Tapuala, e le tutupu foi tulaga o le gaoioiga e taofiofia ai ma faaleleia. Malie lava. E i ai lona itu taua i le faasalalau ma tuu mai i luga ma maua ai ma fesoasoani i leoleo. Ae i ai foi lona itu lamatia, e matua tele ai lava le mafaufau sese i tagata. Malie lava. Ia, e le tau aoaia e Laupua Tamafaiga i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. O lo o i ina le tofa ma le faautautaga. E pei se vaisu le mea lea, so o se mea lava e tupu live, ia so o se mea foi e faaletonu pue. E i ai lona itu taua, ae i ai foi lona faaeteetega ma lona popolega. Malie lava. Avatu ai pea le tuualalo, sao ai foi lau saunoaga Tapuala. O ai e toe fia sau i Samoa pe a faapea o mea nei e tutupu? Malie. A o soligatulafono foi, o soligatulafono matua matuia lava. E le iloa po ua pe ono maliu ai se isi i mea ia na fai e le aualii lea i i le po lea, le vaveao lea, le mea lea na tupu i tai i le taxi stand 777 lea. Ia lau matau atu, pei faatoa uma se falekalapu o lea sa i ai uma i totonu. Ia na aafia atu ai lea ma si ma si base a le a le a le faletali faletali taavale lea. Ioe, taxi stand lea. Ia, ma e avatu pea le tuualalo e oo foi ia i latou o lo o faia tulaga o mea nei o falekalapu. Faamolemole, logo le Ofisa o Leoleo i se taimi vave, ia ma logo tulaga e tatau pea ona i ai petolo faasoloatoa i luga o le apitagalu ma mea faapena. Ae o le puipuiga lava ia Tapuala o le atunuu atoa, o le tatou matafaioi tauave faatasi. Maoi lava. Tatou fesoasoani foi i le Matagaluega o Leoleo ma le Minisita o Leoleo ina ia faaitiitia faafitauli. Ia ae paga lea, ia ua tatou vaai i lenei vaitau ma le malaulau o e faatoa tofo le ava malosi, ia ma tagofia foi mea ia e tutupu atu, ia le tupu ai faafitauli. Ia ae avatu lava le tapuapuaiga ia ma le tuualalo foi i le tatou atunuu. Afai e tago le ava, tago le faatatau ma le amio pulea. Malie. Aua ne i alu i ituaiga mea la lea e tulai mai ai faafitauli, aua e leai lava se isi mea e oo i ai. Maimau ai le ola i Tafaigata ia po o o i Tanumalala. E faapena se tuualalo, ou te ioeina lou finagalo Tapuala, avatu foi aua ne i e taumafai e ave le Tulafono i ou lima, vili leoleo. Malie lava. Latou na matafaioi o mai e soalaupule ia ma tuuvalavala ina ia aua ne i isi faafitauli tele e toe tulai mai se isi faafitauli maimau se soifua o se isi. Malie. Malo faafetai. Ia, aumai ai o saunoaga i lau Afioga, o lea ua ta i ai le sui o le ta polokalame, ia ma le ogatonu foi o lenei vaiaso, ia ae malo le saunoa, se i vagana pe se vaega e te fia saunoa faaiu i ai, ia a ua taualuga le ta polokalame o le Soalepule i lenei po lau Afioga. Ia, sa ou manatu ta te afe ifo i le tatou miliona. Ia, ae ui o lea, ia, leaga ua tuneva le afiafi. Na pau lava le le isi poloketi ou te fia taua pea i luga o le upega o faamatalaga, o le poloketi lea a Tufulele. O le vai foi lea i tatou talatuu ia Tufu ma Lele. Ioe. E matautia Tapuala ou pasi mai a ou vili atu i se tasi foi o le itumalo ae ma talanoa fai mai, ia, se matou poloketi lena na ua fai le miliona. Oka! Tia le matagofie o lena poloketi Tapuala, tala faasolopito foi ia ma talatuu o le afioaga e afio ai foi le taufanua a le Malietoa ma Aiga ma Tapaau ma le Fatolu. Manaia. Faafetai le tofa ma le faautautaga i le afioga i le sui usufono ia Tagaloa Tele. Loa. Ma le poloketi, a tou ui agai i le malae vaalele, na ona e silasila lava i lou tu taumatau. Ua taoto ai i ina le siosiomaga atoa, ua toe tulai mai le vai ma le ana lea na taunuu ai foi le ausaga a Tufu ma lele i i Tufulele. Oka. Ia viia le Atua. Ea, o lo o solosolo pea i luma le tatou poloketi. O lea e feiloai nei i le vaiaso nei ma le vaiaso fou ma le itumalo o Aana. Lea foi e polota le latou poloketi. O lea ua soalaupule le pa ia, ma Faasaleleaga 5. E matou te malaga ai i Savaii i le vaiaso fou e soalaupule le faagaoioiina foi o lena foi poloketi lea foi sa toalia. Ae faafetai le onosai mai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Maimoa mai ma le faafofoga mai ma le silasila mai i le tatou polokalame Soalepule. O le a se upu ua le taulelei ia ma le tautamalii i lau faafofoga mai, malu ave i fale lo outou finagalo Samoa, poto lava le tautai ae le atoa atu i liu o vaa. O le aso lua Asau nei le 9 le taeao, afa le 9 le taeao, ia o le a toe faatauto aloaia ai ia tatou sui fou, Faleata 4, Vaa o Fonoti ia ma Sui o Siumu. Ae momoli le agaga faafetai i le susuga i le Toeaina i le tatou studio faasalalau a Tanuvasa ia ma le lagolago mai le tatou poloketi, aemaise foi le Samoa ua tasi. Tatou sponsors i inei, Afioga ia Masoe, tatou Ako Chemical, faapea foi le Afioga ia Lupe Matasila ma le tatou motoga Rick Hyrich, ia ma le Samoa House. Faafetai tele lava i le lagolagosua i le tatou polokalame. Ia ma faamoemoega o lenei afiafi ia tatou aulia le tatou faauuina o le tatou polokalame i le Reile, ia tatou toe feutana'i ai lea. Ae manuteleina lenei afiafi Samoa, toe faamanatu atu le tatou aufaifaatoaga uma ma le aufailafumanu, ia ma e avanoa le tatou open day i le aso a taeao. Manuteleina lau faasausauga Samoa, tapuaiga a si ou itumalo, aemaise foi ou tama faaleagaga i Samoa nei ma atunuu mamao. Manuia tele lenei po, manuia le afiafi, alofa atu Tapuala, faasoifua ma ia manuia. Malo, lo le tanoa i lau Afioga. Manatu i le faafofoga tapuai a le atunuu, ia, o lele ua taoto i le liu le atumua a le tautai i le faasoa a le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laulele Malietoa le Uatepa Lataivao, o le Afioga i le Minisita, ia e talatala le auafa talagata, tali ai nisi o fesili na fesiligia ai i luga o le talukalama o le Soalepule. Faafetai i lou taimi faaavanoa, faafetai tele i le EFKS TV ia mo le auina atu o le talukalama o lenei afiafi. Tatou toe feiloai i le faaiuga o le vaiaso. E manuia lau faasausauga i lenei po Samoa. Faafetai atu foi i le SUS ma le Samoa ua tasi ia o lo o matou mafuta atu ia i totonu o le State o California. Manuia lenei po i lau Afioga i le Minisita, manuia Samoa ma lau faafofoga maua. A soifua ia, ia manuia. Alofa atu Tapuala, manuia le po. Fa soifua. Soifua ia.